Mission gire tam garv is gwefer. Ta shukker me roes, ta schnachter medan. Ta styrm im groig de hier ik shede. Is nil taschen a tro im chriede enge. Noch tusse ta muitach bagarach glorach. Ach la eigen go lua betu shinte bronach. Curfer an ruigart gadina kricha rote. Is betse reim id yeg go glorver. Ke heshin na laurien geferach. Is staan an waschedert lautlem le heetje. Maar time voor chreek kroalach kresach. Agus sheen an machoch do half go sperhe. An aulig noch na henin to de chorse. Is mission tarachan Caesar Kjolver. Caesar na beha agus Caesar na hoige. Galan an grian an bellach romsa. Lahem schnachte go tuver na slete. Sonny hele shuk machim na gege. Le fuchtem chri krim toster enle. Son rea doige kauru go trenlum. Dúshin dós an dúlra go Jonach, can an éanle sa chúil go ceolver. An spidóg, an lon, an drid san smólach, is bín envithe óga ag daus vónte. Tugem an fócht is an bás an éanacht, an rea dóig cudín le hefacht, chuim dere le fás le borgus peke, go scapim chun fáin míl tóga is éanle. Leim vog an áil se hugam sin córa, scapin an grian na néalta rote, tag an nef bríd agus lehan a clóca, is fás an fér agus bláhan a glóte. Sgrain lum bríd is a clóca gréine, tá grain im chrín ag féidir a héna, grain is fó I daunta I chéle, don téchar an derilim remas. Fu agus grain villan de hortsa, is fear lumsa gra mar vahu fonta, buan an gra an grain goni, di brim hu larach, godina kricha rote. Closhim an rei a nasig shede, brahim an tas, is kahig me gele, winnig tanov as tanov na grene, mar betser ash ri schla egen.